Pero manera ku nos a bisa kaba awor, pa mayoria di trahadornan di Westin no ta bai ni pa e plaka, sino mas bien pa e famia ku ta kibra awor. Nan ta konsiderá ku trahando ocho ora pa dia den un hotel ku koleganan a bira parti di nan famia. Esei ta lokual ta hasi mas dolor awe, ora ku a sali for di trabou pa último biaha. Bo a traha 24 aña, no? 24 aña? Si. Abo tuma un pakete? Si, bo a tuma un pakete, si. Te abo ta ultimo dia trabou? Sigur, sigur. Ku ki sentimento bo ta bai awe? Bon, e ta doló si, pero ya. Nos ta sinti duel pa nos nos tin ku bai, pero ya. Situashon a kai pa nos bai, nos tin ku bai, no? Bo a buska trabou kaba? Bon, ainda no, pero nos ta spera pa trabou, si. E pakete tòg ta aseptabel esun ku bo a haya? Si, si. Bon, te ora ke e ta komi nos pa tum'é, pasobra ya, den ròn ròn, si bo no tum'é, bo ta pèrdè tòg, no? Awor ki bo ta, den ki trabou, den ki ramo bo ke bay traha bek? Wel, nos ta ta den casino, dus nos ta spera wak kiko por sucede den futuro. Pero den ròl mi tin ku buska un trabou si, esei ta na kara duro. Abo, bo ta, bo ta, bo tin un edat ainda pa bai ku prome ku yega pa penshon? Sigur, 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 sigur. Bon, trabou awor aki di mi edat mi no ta haña fácil, tur kos ta bai riba kontrakt, no? Pero ya, Dios ta grandi. Mantenis bo ta haciendo? No, no, nos ta traha gewoon cleaner, gewoon tur cos, tur cos. Pero bo bisa, Dios ta grandi, nos tin cu, nos tin cu su lucha. Ami ta traha en cafetaria pa los alimentos de nuestro compañero. Okay. Enton el eh ami ta entra dies pa dos pa dies. Waki ami e ta traha 23 aña akinan, pero ami ta agradecido no. Muy agradecido de mi de mi trabou. Ba haya ba haya ba haya un pakete? Ba ba haya un pakete mas o menos pero bueno si bian pasao como en Buchire no conseguimos nada. Ba traha na Buchire tambe? No no pero ami ta Ah. por ehemplo Si por ehemplo si si si. pero ese ese un pakete bon pa tur hente tur hente y ellos tambien le dan esperanza a uno que vuelve a trabajar en el mismo lugar. E ta hopi duro pa nos, hopi mes. Cuanto aña bo ta akinan? Dieseis. Dieseis. Bo a acepta e pakete? Si, mi a acepta, pero tog e ta duro. E ta duro. E ta un tristesa pasobra nos ta un famia. E ta hopi duro. Un famia na trabou. Corectamente. Den ki area bo traha, señora? Reservation department. Reservation department. Awor bo con solicita pa su trabou? Mi ta bay tuma un vakantie, un luna. Despues mi ta disidí kiko mi ta bai hasi. I bo a e pakete bo a logra saka sali for bo debenan e pakete? Si, e tabata un bon pakete. Pa mi e tabata bon. Pa mi e tabata un bon pakete. E doló ta di Pero bandoná e e trabou. doló ta ta bandoná Tur dia tur ku bo. E ta un famia, nos ta un famia, anto un famia ku nos a krea pa hopi aña, anto e ta duru, e ta duru pa bo dispidí di bo hendenan. Pasobra bo tin ku komprendé ta ocho ora bo ta huntu no. E ta duru. Ami a traha di 35 aña servicio. 35 aña? Si, mi a custa 16, 18 aña akinan, mi por bisa ora. Ke kora ya, e ta duru, mi por bisa ya, awor ku nos tin bai kas, so so mañan, mañan nos ta bin trabou mas, anto ora djabièrnè nos ta bin pa firma haña nos chèk, ke kora ya, e ora si ya awa pa lawa mas ya. Kon bo haña e pakete? E pakete pa mi, pa mi, e ta, pa mi no ta dje bon ei. Pero ya, ami no ta bai buska. Bo ta bai bringa? No, no, no. Pero ya, pero ya si bai tum'é, ya ki ya si bai kas tòg. Bo ta keda liber di poko debe si, trankil, bo bai traha bèk, ki bo ta hasi? Traha bèk depende, depende si ya. So awor ki e hefenan ku e doño ta bin, ya. Bo sa si bo ta bai den construccion si of no lo que sea pero bo ta ainda nada concreto tampoco. Cuanto tempo bo a traha akinan? Diescinco. Y con a bai awe, ultimo dia? Hopi duro. E ta duro? Hopi mes. Bo a acepta e pakete? No. Bo ta bai bringe? Ya. Mientras tanto nan mester keda paga bo, kiko nan a bisa bo? Nan ta keda paga nos. Nan ta keda paga nos. Bo ke sigui traha? Mi ke sigui traha. No ta fácil. No ta fácil. Kiko bo ta hasi? Mi tabata un cocktail service. Cocktail service na beach area. Korekto. E djenan bo tabata biba? Ya. Korekto. Experiencia tabata bunita si? Si, hopi bunita. Pasobra nos tabata mane un famia. Ocho ora bo ta keda mas tempo na hotel ku bo koleganan di trabou, ku bo famia na hotel, ku bo repeat guest, ku na bo kas. Pasobra ora bo ta yega kas bo ta yis un par di ora bai drumi. Anto nan a kibra nos famia. Sigur sigur ta hopi hopi emocional esaki lo ta ta pa e trahador manera nan a bisa ta hopi mas cu dis e placa. Hopi di e trahadornan no por a domina nan emocionnan awe manera nos por a ripara ora di sali for di e porta di timekeeper. Nan a yora no pasobra nan a perde nan trabou unicamente pero pasobra mas aun cu nan lo no mira nan coleganan tur dia mas. Hopi di nan ta trahando riba diescinco aña caba den e mesun hotel aki.